Bismillahirrahmanirrahim. Fiqhul ibadat halaman 11, al-wudu'u. Nah, malam ini kita membahas masalah wudu. Ibarat kita tahu sudah, alhamdulillah. Atau nang rada-rada tahu, rada-rada kada tahu, ini dinahapi malam ini nah. Dinahapi malam ini. Jadi berwudu. Fardu-fardul wudu ada enam. Jadi nang wajib di dalam berwudu itu ada enam perkara. Pertama, niat mengangkat hadas kecil supaya menjadi suci. Seperti halnya niatnya itu nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Jadi niat itu ketika membasuh wajah. Ketika membasuh wajah. Jadi lafaz kita mengucapkan nawaitunya itu sunnah. Jadi kita kan basuh tangan sudah, bismillah basuh tangan tiga kali, bawa ke umur tiga kali, memasukkan banyu ke hidung tiga kali kan. Habis itu mengeluarkan tuh sunatnya aja tah. Sunatnya aja. Jadi kita menanai banyu itu. Nah, ketika kita menanai banyu aja kita, bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar fardan lillahi ta'ala. Nah, ketika kita membasuh muha nang itu, terlintas di hati kita niat mengangkat hadas kecil. Fardu karena Allah Ta'ala. Nah, itu ketika membasuh, nah, tegeretek. Jadi tegeretek di hati handak mengangkat hadas kecil, fardu karena Allah Ta'ala, itu niat yang ada di hati. Amun lafadznya ini sunnah. Ibarat kata pian langsung aja, kada banawaitu nawaituan aja pian. Tapi niat di hati pian untuk mengangkat hadas kecil, sah sudah. Cuma kada dapat pahala, pahala sunnah. Ibarat orang begawi itu pahala sunnah ini anu gaji tambahan. Nah, sayang kada diambil gaji tambahan tuh. Lembur kada diambil sayang, tunjangan kada diambil sayang. Jadi ambil ha, baca ha satumat. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar fardan lillahi ta'ala. Jadi banyu sudah tergenang di sini, hanyar anu. Nah, ketika membasuh ini di sini anu niat kita nang tegeretek tadi di hati itu tegeretek. Sama kita sembahyang lah. Jadi kita kan usolli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Ini sunnah nih. Usollinya ini sunnah. Nah, itu kita mengangkat tangan. Nah, mengangkat tangan ini sunnah jua, kada wajib. Tapi kalimat Allahu Akbar, nah itu nang wajib, nang wajib kita bersuara, disuaraakan ngarannya. Nyaring banar jangan, gamat banar jangan, ya sekiranya kita lah nang mendengar, nang ampun diri. Nah, ketika kita mengangkat Allah, ketika Allah Akbar tadi, itu tegeretek di hati kita ini menggawi sembahyang nang apa nah? Itu ta'yin namanya dalam fikih, itu ta'yin, menentuakan. Misalnya Isya, Isya empat rakaat jadi makmum, tegeretek di hati. Misalnya Maghrib, Maghrib tiga rakaat jadi makmum misalnya, atau jadi imam, tegeretek di hati. Allahu Akbar. Nah, tegeretek di hatinya tuh nama gawi fardu Maghrib tiga rakaat, makmumannya tuh tegeretek. Geretek tuh kan model sekejap aja nah, nah itu sudah sahih dah tuh. Nah, jadi fardu-fardu wudu ini ada enam. Pertama niat. Niatnya apa? Mengangkat hadas kecil supaya menjadi suci. Nah, kada mau kan orang sembahyang kada bawudu-wuduan, berdosa orang sembahyang nang kada bawudu-wuduan itu. Atau sudah jua wudu cuma takantut. Gamat aja surang tadi takantutnya aja. Nah, nang itu aja. Tuhan tahu aja toh aja. Asal jangan nyaring aja, tetap aja jua. Kada kawa dikakarasi. Ini biasanya nang bakantut gamat ini bebinian pang, ya kah? Nah, itu tuh biasanya. Ulun tuh di rumah rajin biar handak sembahyang, ayo pah lakasi jua kita sembahyangan. Inya mun kawa berjemaah, berjemaah di rumah tuh sembahyang. Kecuali kada kawa lagi hanya sorangan-sorangannya. Ayo banu aja. Pian dahulu bawudu aja, jua ikam dulu bawudu dulu. Ayo ai dahulu kita. Amun ikam kenapa garang bawudu dulu aja urang? Makanya takantut ya. Ya lah. Cucuk aja urang babawa kamar aja begayaan aja pang. Ya kada kadangaran kan bebinian nih. Amun bebinian nyaring ya nang supan tuh aja. Dia bungas orangnya. Supan. Nah, hilang muhanya. Apalagi haratan saruan nih, kayak hari Minggu. Bong, ya siapa ini jurang? Sakalinya bunga desa nang itu. Harus ampih jadi bunga desa situ sini. Gara-gara takantut nang nyaring itu aja. Nah, itu buting tu gamat biasanya. Nah, amun lalakian maka ya ngarepot-repot aja. Ada nang perang kantut, nah ya Allah perang kantut. Musabaqah, musabaqah nang ya ujung-ujungnya nang tekucirit. Mati ya akhirnya, ya lawan banyu-banyunya keluar. Anginnya aja kada anu ya Allah. Kisah jua nang itu. Yang pertama niat mengangkat hadas kecil supaya menjadi suci. Ini fardunya urang bawudu nang wajib tuh, niat. Yang kedua membasuh wajah. Itu tadi membasuh wajah lah, sudah dianukan tadi. Yang ketiga membasuh kedua tangan. Kedua tangan dari ujung jari tangan sampai siku. Nah, sampai di sini. Jadi lebih sedikit itu sunnah. Dan sunnah disunnahkan lebih darinya sedikit. Ya, sampai ke atas sini lah. Walhasil limpat pada siku-siku nang ini. Jangan pamalar banar, mempas saja gin ya. Nang kaya urang bajual gula lagi mempas nang gimana ya Allah. Banyu sing banyakan di sungai. Banyu kada batutukaran. Itu dilabinya kan. Jadi sunat. Jadi tika sini, ini bercahaya, ini awak kita ini bila bawudu tuh bercahaya pina hari kiamat. Di kubur gin sudah menceronong, ada kalau aja nang kuburan-kuburan buhan wali-wali tuh, ada nang bukan tuan hijab, tarang sampai ke langit tuh ada sebujur tuh. Tarang, anu, ada nang dibukakan hijab tuh. Amun di padang mahsyar kena Nabi pinandu, oh ini umatku jar Nabi. Oh ini orang-orang nang ahli ibadah. Oh ini orang-orang ahli majlis. Ini orang-orang nang sumbahyang bahari. Ini orang-orang nang baudu bahari. Pinandu Nabi. Kenapa? Karena tarang. Tarang. Jadi adapun orang-orang nang mengaku umat Nabi atau nang mencintai Nabi, cuma kadap muhanya. Ya Rasulullah, ya umpamanya beliau, ulun umat pian, ulun pecinta pian. Suaranya aja ada, mana orangnya kada kelihatannya. Ini ulun di hadapan pian, nah kada kelihatan. Kenapa jadi kada kelihatan? Karena kadada nurnya. Nurnya kadada. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Tandanya orang beriman itu kena mencoronong muhanya nang ini sebagian awak karena bekas sujud baharinya di dunia itu. Nah, mudahan kita termasuk orang yang mencoronong kena di akhirat. Jadi Nabi pinandu bagiau, oh ke sini ya sidin. Apalagi dasar Nur badahulu ya ngarannya. Nur ke sini Nur. Talahnya ke sana Nur aja kemari. Nah kan. Sudah Nur badahulu ngarannya misalnya. Itu bagus banar tah. Nah, makanya jar guru bahari bila bebinian buati Nur ngarannya, bila lakian buati Ahmad atau Muhammad. Nah itu tah. Karena ngaran tuh biar jadi doa. Nama itu menjadi doa. Nang bagus-bagus ngaran anaknya tuh. Mun kita handak bagus ngaran anak, takuni tuan guru nang ahlinya. Nah, habaib nang ahlinya. Ini ada jua batakun lawan guru, cuma guru kuntau, kada paham pang sidin. Guru kuntau ditakuni handak minta ngaran, kada paham sidin. Amun jurusan nang jurus menjurus paham aja. Tapi amun guru agama, guru syariat, guru nah paham nang bagus nang ini aja. Biasanya ditakuni sidin, siapa ngaran abahnya, siapa ngaran mamanya. Nah, bisa dihitung sidin pakai aksara, bisa nang diistikharahakan sidin. Ini lebih kuat daripada hitungan aksara itu. Ranai sidin. Oh, si anu nang bagus ya sidin. Ah, terima aja tuh sudah. Jangan anu, ketuhaan guru ai ya. Kadada kah nang lain pada nang ini, nang modern-modern lah sedikit ya. Nah, jangan lah. Jadi ambil apa nang sudah ditentukan sidin itu, karena itu doa nang bagus bagi seorang anak nang hanyar lahir tah. Yang ketiga, membasuh kedua tangan dari ujung jari tangan sampai siku. Nah, ini. Dan disunahkan lebih darinya sedikit. Ini yang ketiga. Yang keempat, mengusap kepala. Kada membasuh lah, amun membasuh ini kan banyunya banyak. Ini nang banyu bakas nang jadi karan tuh nah, diusap aja. Anu bipainya kadada rambutnya, longor orangnya aja. Longor kan apa kan asal diusapakan aja nah cirinya. Cirinya, iyalah cirinya. Asal cirinya. Jar nini ulun bahari di rumah tuh, daur sininya kada usah nang anu, kadada jua rambutnya rontok sudah, tatap ai cirinya. Nah, cirinya. Kena dipraktekakan bahari bacanya nah. Mengusap kepala atau rambut. Nah, kan di sini kepala. Artinya kepala nih berambut kah kada kah? Atau rambut, amun berambut di batasan bahagian depan kepala sampai ke belakang. Sampai ke belakangnya sunnah. Dan paling sedikit mengusap tiga helai rambut bahagian depan. Nah, jadi, nah ya, disepai nang itu sedikit sudah sah menurut mazhab Imam Syafi'i. Yang kelima, membasuh kedua kaki sampai kedua mata kaki. Nah, jadi kaki ini bisi mata jua inya. Ya, mata apa ngarannya? Buku lali kan apa? Nah, di situ ke atas kan sedikit lagi pas di atasnya tuh. Dan disunahkan melebihinya sedikit. Yang keenam, tartib. Tartib. Jadi ini nang wajib aja dah. Jadi nang wajib ini sedikit banar, niat dalam hati tadi ya Allah. Yang nang wajibnya imbah itu membasuh muha, nah, membasuh muha. Jadi nang wajibnya sedikit, nang wajibnya, nah, ulun praktikakan sedikit ya Allah, asal, nah, ikuti kan. Jadi nang wajibnya, ini nang wajibnya lah, nang sunat ulun tinggal. Kaina pembahasan lawan nang sunat, kaina nang sunat lawan nang wajib. Ini nang wajibnya aja. Jadi ulun ni berniat dalam hati aja. Apa niatnya ulun tadi? Artinya aku niat berwudu, mengangkat hadas kecil, fardu karena Allah Ta'ala. Cuman di dalam hati nih, ketika manu banyu tegenang nih nah. Nah. Nah, ya Allah, mulai atas sini nah. Nah, itu. Imbah itu basuh tangan. Ini sekali aja, nang wajib aja tadi. Nah, ya Allah. Imbah itu mengusap kepala. Nah, tiga aja kan, kada usah labih. Nah, disepai aja. Nah, imbah dianu banyu deh, nah. Tiga nang wajib. Imbah itu membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Nah, imbah itu dibasuh sampai ke sini aja. Nah, dibasuh. Ini nang sunatnya, udah tuntung dah. Basuh telinga pang, itu sunat. Nah, ini nang wajibnya udah ya Allah. Pian paham kada paham, cangangi ha, kada apa-apa ya, tak. Kada paham sorangannya. Ya paham tuh kadang pian kaina, kaina. Nah, jadi nang wajibnya, karena ini ada aja tulisannya, tulisannya ada aja. Imbah itu doa setelah berwudu, cangang ke atas langit. Amun ada cacak pang, Bib, ya kawin. Eh, sudah cangangi kada apa-apa. Jangan gaduhi cacak, cacak, cacak situ ya Allah, kalau sudah diherenya, Bib aja. Udah harus digaduhi. Jadi ketika mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, ini ke atas. Ke atas, asyhadu an la ilaha illallah. Imbah itu ke bawah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Bila orang bawudu, jar Nabi, membaca doa ini, dibukakan gasan inya pintu surga nang delapan ngitu. Mudahan kita termasuk orang nang dibukakan pintu surga. Jadi pintu surga itu kan ada delapan. Ada Babur Rayyan, ada Babu Darussalam, ada Darun Naim, ada Firdaus. Nah, itu jadi terbuka bagi orang-orang nang bawudu, limbah itu membaca doa nih. Jadi asyhadu an la ilaha illallah ke atas, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ke bawah nih. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini yang paling handap juga. Ada tambahannya kadang nang anu tuh kan. Paling handap. Nah, kemudian kita bahas sunnah-sunnah wudu pulang. Sunnah-sunnah wudu itu bersiwak. Bersiwak. Siwak itu bisa sikat gigi, bujur ya, atau kayu siwak nang ini nah. Nah, ini kayu siwak ngarannya. Nah, ini kayu siwak. Bila kadada beisi nang ini, boleh gantinya kayu kutapi. Boleh. Ini kayu asam, kayu mangga juga. Boleh juga. Boleh. Nah, itu kan. Ini bilanya tahu biar nyaman sedikit ilmunya ya Allah. Tapi nang afdolnya pakai siwak itu kayu arak. Ini ngarannya kayu arak. Nah, itu kayu arak. Ya, mun bubuhan gunungnya sudah maambil ijazah lawan ulun nang ini, nang bersambung sanadnya sampai ke Rasulullah langsung. Jadi dari ulun, guru ulun, guru guru guru, Ini ngarannya silsilah atau sanad emas. Kenapa dinamakan sanad emas? Karena semunyaannya ini bubuhan aulia semunyaan. Bubuhan habib semuaan, kadang kada habibnya, guru, guru kadada situ guru, habib semunyaan. Habib, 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 kutub, kutub, kutub. Nang kada kutub ulun aja sorangan, kutub-kutuban mana ya. Jadi buhan nang Rantau Bujur tu sudah teambil, Rantau Balai, nang Apuai sudah binian lakinya rami, pian rami ijazah, wah, hibak beratus buhannya di situ. Diijazahakan, salawatnya diijazahakan. Imbah itu siwaknya diijazahakan, talqin jikir diijazahakan. Tarekat Nabi Muhammad langsung, nya tarekatnya kan banyak. Ada Samaniyah, Idrisiyah, Naqsabandiyah, anu Attasiyah, Qadiriyah, Syekh Abdul Qadir Jailani, Samaniyah, Syekh Seman. Ini langsung tarekatnya dari Nabi Muhammad. Bacaannya la ilaha illallah, bapajam mata tiga kali, itu babanjarak mata. Nah, itu sudah buhannya tak. Buhan sini kaina aja ya lah. Mangajiannya dulu fokus kita. Dibari sanadnya buhannya itu diijazahakan. Jadi ada nang mati husnul khatimah, ada nang mati husnul khatimah, ada nang mati husnul khatimah. Nang buhan siapa nih? Padilah kisahnya itu mana? Nang tuha-tuha tuh. Nah, itu. Ada jua nang datang ke rumah tuh rajin nang orangnya bakursi roda, ada jua nya handak, nya istilah orang handak mati husnul khatimah. Ini kan ada jua usaha tuh. Ada nang anu aja, ada usaha ngarannya, ada usaha. Cambian mencari iwak. Maulah di rumah aja begana, kada mau. Kaina iwaknya bisa datang ke rumahnya, kada mau. Harus dicari. Lewat napa ngarannya? Disundak, ya kah? Lewat melunta, lewat dijala. Nah, ini usaha-usaha supaya kita mendapat iwak. Di mana? Tentunya di tempat nang kita yakin di situ banyak iwaknya. Nah, itu. Demikian jua bila kita handak mati husnul khatimah, itu ada usaha-usaha. Di antaranya kita bemajelisan nah. Nah, ini usaha supaya kita mati husnul khatimah. Apalah artinya umur panjang, 80 tahun umur atau 70 tahun umur, tapi ketika inya mati, inya bahalulung. Makanya buhan Cina kan, mana amasku semalam? Ya, nah, amas dipikirakan orang bajikir mati. Ini kata mana amasku semalam ya. Tagihakan nak kaya anu utang si anu tuh lawan abah kada sing bayaran nih ya. Mati. Nah, itu su'ul khatimah ngarannya. Mati nang kada bagus. Jadi mudah-mudahan kita mati nang bagus saja ya kalau. Sehingga mati kita tuh di kubur tuh nyaman gitu nah, nyaman mati kita di kubur. Ditambah dikajiakan pulang, dihauli pulang, ditahlilakan pulang, bah kada gampangan sampai pahalanya lawan sidin tuh. Jadi usaha awal kita untuk kita mencapai mati husnul khatimah tuh ya menuntut ilmu kena pemajlisan. Pemajlisan. Makanya pesan guru sekumpul bahari, kita menuntut ilmu tuh lewat urang nang belajar bujur. Inya tuh belajar bujur dan besanad bujur ilmunya itu sampai ke Rasulullah, kada nang putus, kada. Nah, kada nang putus. Dicari habibnya, dicari nang besanad bujur, anu nang besilsilah bujur. Limbah itu napanya pulang, nah, ibarat guru, gurunya besanad bujur, ada bisi sanadnya, ada bisi ijazahnya daripada gurunya, daripada gurunya, daripada gurunya sampai ke Rasulullah. Nah, jadi rantainya itu sampai kepada orang yang memberi syafaat bagi kita. Itu usaha-usaha kita untuk nang anu nah. Lawan hiburan jua kan, majelis nih hiburan. Imbah tuntung majelis makanan kena kita nah. Kada gegampangan tuh. Mun pian handak menyumbang, julung aja ke sini, ya kalo, kada mangabai lah, julung aja ke sini, handak nyumbang nang gatah kada olah lah. Lain kan nang mantahnya aja. Julung ke sini. Nah, buatakan aku aja. Buatakan aku aja. Kada apa-apa, julung aja. Handak nang apa kan, nang apa kah umpamanya tuh. Atau umpat mendangani makan aja, akur jua di sini. Baru umpat jadi apa ya, mendangani makannya akur jua, bagus jua. Makan dimakan kan basi, mubazir. Tapi misalnya ada nang anu gasan diniatakan gasan kuitan, maumpatakan misalnya, julung aja di sini. Lawan Panang Udin ya. Nah, julung aja. Anu, ulun ada rezeki, nah, alhamdulillah, Panang Udin handak membuatakan gasan mama ulun nang mantuk dikubur tahun tadi, pian umpat jua ulun lihat nih, nah, handak maumpatakan. Dengan senang hati. Nah, tolong diterimakan lah. Ulun ikhlas. Soalnya 2000, ah, roh dari keluarga. 2000, 2000. Cap pedang mana ini? Jangan dinayu kada apa jua. Nah, itu. Nya kada nang anunya jua kan. Artinya bilanya pian sedikit-sedikit jua pahalanya, bila banyak-banyak jua. 2000. Ya Allah. Bilanya handak, bilanya kada ya kada. Hadir nang kaya ini gin syukur banar sudah. Hadir nang kaya ini gin syukur banar sudah ya kalo. Nah, itu tuh. Ini majelis nang ini pian pertama hiburan, senang hati. Nang kedua menuntut ilmu. Ah, kada gampangan, tekumpul di sini. Nuntut ilmu dapat pahalanya, hadir majelis dapat pahalanya, silaturahmi dapat pahalanya. Ujar Nabi dalam hadisnya, "Man sarrahu ayyumidda lahu fi umrihi wa yuwassa lahu fi rizqihi falyattaqillah wal yasil rahimah." Bila bubuhan ikam, wahai umatku, handak panjang umur, bila handak panjang umur, pertama takwa lawan Tuhan, nang kedua rajini silaturahmi, apalagi dalam rangka menuntut ilmu, bemajelisan, beselawatan, rajini jar Nabi, panjang umur ikam. Nang tadinya garing, bawa bemajelisan, insya Allah ampih garing. Karena urang garing tuh kebanyakannya pikiran. Kan bemajelisan ini kan kena terbuka pikiran. Haratan di jalan menuju ke sini itu sudah takipayan tuh penyakit tuh. Mulai dah. Sampai ke sini tetamu lawan nang kakawanan, tetamu lawan ini itu rame jadinya. Tambah beselawatan ya kah? Tambah beselawatan niat supaya anu, supaya mendapat berkat, dapat rahmat, supaya sehat, insya Allah kabul tuh, kada gampangan dia. Karena ini adalah majelis-majelis memuji Rasulullah di sini. Nah, di sini kita bacakan sunnah-sunnah bewudu. Nah, yang pertama besiwak. Nah, ini siwak tadi kan jadi tungkai siwak ini. Jadi misalnya kita kada handak besiwak jua, kita sembahyang atau sikat gigi itu menggantikan posisi besiwak, dapat jua pahala. Niat besiwak, besikat gigi. Handak bodol kah kada lah, sama aja masuk tuh. Tapi lah handak sembahyang jangan sikat giginya dibawa. Harus model nang kaya ini. Siwak tuh asal katanya selain kamu, selain diri kita, selain kamu. Siwaka, siwaka artinya selain kamu. Umpama kata kita kadada bisi kayu arak, ini kayu arak ngarannya, datangnya di Arab. Di Tembela kadada nih, cari ya pian imbang ini kadada. Amun ada tumbuh nang ini 100 juta wani ulun nukari sebatang. Kenapa jadi wani pian? Ya kadada. Kadada di sini tumbuh. Kadada. Jadi wani ai nang baanda-anda nang kaya itu. Cuma amun di Hadramut tuh pandir nang kaya ini kada wani karena ada di belakang. Nang di hutan-hutannya tuh ada nang kayu ini, kayu arak ngarannya. Khusus hidupnya di padang pasir, khusus di Hadramaut, di Yaman, di Mekah, di Madinah ada nih ini. Kan di sana murah aja. Di sini sudah baharaga kan, nya perjalanan bepesawat nah. 11 jam pesawatnya di atas udara. Nah, 11 jam. Jadi siwaknya tuh umpat jua larang. Jadi besiwak. Jadi boleh menggantikan nang ini kayu nang apa aja. Handak kayu mangga, tatak. Cari nang pina nang ukuran nang kaya ini atau teganal sedikit. Handak kayu kutapi boleh. Handak kayu gatah boleh. Handak kayu ampalam boleh. Handak kayu nang apa aja boleh. Dapat pahala inya. Nah, dapat pahala. Dapat pahala. Urang besiwak nih, ini pian ujar Nabi, urang kalau sembahyang besiwak, lawan urang kada besiwak, itu khairun min sab'ina rak'atan bi ghairi siwak. Nah, jadi akhir-akhir umur guru kita Habib Salim Asy-Syatiri itu sidin selalu menyuruh urang-urang ini supaya besiwak. Habib Salim tuh, nah ini gambarnya, nah ini Habib Salim Asy-Syatiri. Nah, satu, dua, nah kedua ini Habib Salim Asy-Syatiri ngarannya. Ini guru kita. Nah, bahari bisa datang ke Sekumpul, ya nang disambut guru di bawah pesawat langsung. Bahari tahun 96, rancak sidin datang ke Sekumpul. Ini Habib Salim Asy-Syatiri ini. Nah, lewat sidin ini sanad keilmuan kita lah, di antaranya lah. Nah, ini gambar guru-guru kita nih. Nah, karena kitab nih susunan kita kan, kita ambil dari kitab ganal, kita artiakan, kita terjemahkan, imbah itu kita susun, maka jadilah ngarannya kitab Siratul Mustaqim ngarannya. Ila Jannatin Naim. Apa artinya? Jalan yang lurus menuju surganya yang penuh kenikmatan. Nah, jadi judulnya bahasa Arab, cuma isinya bahasa Melayu. Artinya bila orang mempelajari kitab ngini, limbah itu mengamalakannya sampai atau ke surga nang penuh kenikmatan, nang hakikatnya kaina di akhirat. Amun di dunia ini kan perjalanan masih nah, perjalanan. Campian dah. Bahuma, musim huma kah wahini? Baluman kah? Bahuma pian maulah mangatamnya wahini jua? Kada mau, kaina. Imbah tuntung bahuma, dirumputi, dipupuki, ya kah, diairi. Hari-hari nang kaya itu. Sampai kena mulai babuah. Kada diliatakan tah, nang pina batikus, diburu tikusnya atau diracuni. Sampai kuning bujur, nah, hanyar dikatam. Proses. Sama kita ini kan ke surga nang penuh kenikmatan itu, itu proses. Dalam kehidupan dunia nih, di antara tahapan-tahapan dan usahanya, ya, di antaranya kita bamajlisan, berselawatan, bamajlisan, hadir ilmu, mengaji ilmu, silaturahmi dan sebagainya. Itu usaha-usahanya. Bila sudah diistiqomahakan nang kaya ini, hadangi ha. Datang kena masanya. Makanya Nabi kan dalam doanya itu, jar sidin, "Allahumma inni as'aluka taufiqa." Taufik. Apa itu taufik? Taufik itu kita kalau hadir ini dapat taufik ngarannya. Apalagi ngarannya Taufik Baikungan, ya kah? Itu kaya apa nang Taufik tu rajin banar sini hadir aja. Taufik tu qudratut ta'ah alal abdi. Kekuatan bisa berbuat taat nang diberikan Allah Ta'ala lawan hamba, itu taufik ngarannya. Jadi taufik nih pasangannya hidayah. Orang bakawin misalnya, siapa ngaran lakinya aja mau lo, Taufik. Ngaran biniannya pang siapa? Hidayah, bah pas banar nang ini aja. Anaknya siapa ngarannya? Istiqomah, bah pas banar jua. Bebinian ngaran anak. Anak nang kadua bebinian pulang. Nang kadua ni napa pang? Husnul khotimah ja, bah pas banar. Ujar Nabi napa? Allahumma inni as'aluka taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnul khotimah. Ya Allah, berikan aku yang pertama taufik, kawa baamal baik, kawa menuntut ilmu, kawa beribadah, taufik. Wal hidayata, dapat petunjuk, bisa baamal, bisa berbuat baik. Limbah itu pang, nang ketiga, berikan aku keistiqomahan, kerutinan, wal istiqomata. Bila sudah diberi Tuhan rutin, rajin menuntut, diistiqomahakan Tuhan sudah. Artinya bila malam Ahad kemari, bila malam Ahad kemari, dirutinakan Tuhan, hati bubuhan pian tu nah dinyamanakan, hadir tu dinyamanakan, rutin, kaina hasilnya wa husnul khotimah, nang keempat, dapat husnul khotimah. Percaya kada percaya, buktiakan ha pian. Itu sudah janjinya Nabi di dalam doa sidin, iya, janjinya sidin juga iya. Kita ini kan menyampaikan aja tugas, ballighu anni walau ayah. Nah, jadi bila orang-orang tuh mencita-cita handak mati husnul khatimah, ya di sini tempatnya. Ya kah, ya di sini tempatnya. Artinya kita berusaha dahulu. Nah, itu. Mudah-mudahan kita termasuk orang nang istiqomah dan husnul khatimah. Kada gampangan tuh pian. Jadi bila kawa takumpul di dunia, di akhirat takumpul jua kita. Karena ujar Nabi, surganya dunia itu majlis ilmu dan zikir. Eh sahabat-sahabatku, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Ujar Nabi, bila ikam sahabatku lah handak, bila ikam bajalan ada melihat taman surga, singgah di situ, umpat duduk jua. Ya sahabat, adakah ya Rasulullah majlis anu taman surga di dunia ini? Naam, maujud, jar Nabi, ada. Apa itu? Ujar Nabi, majalisuz zikir wa majalisul ilm. Taman-taman surga di dunia tu buntung ai adalah majlis ilmu dan zikir. Itu taman surga nang di dunia. Artinya bila kita kawa duduk di taman surga dunia, mati di taman surga akhirat bersambung aja. Mustahil hukumnya orang di dunia kada duduk di taman surga dunia nah. Di taman surga dunia kada duduk, Lalu ke taman surga akhirat ha. Itu nang amun kali-kaliannya itu kada masuk akal pang. Ya kah? Kada masuk akal karena inya beurat sudah. Ya di batu bara. Kadada bos batu bara ini ya Allah. Kadada. Batu bara tuh dia beurat. Gunung. Nih nya ada urat batu bara tuh nah, nah aja. Ke mana-mana kaya kena nah ada uratnya. Kikih ha di lain nang ada uratnya kada dapat. Kada dapat. Sama batu Borneo bahari beurat jua kan. Dapat sebigi sini batu Borneo. Paparak situ pasti ada uratnya, lain-lain tuh ada jua tuh. Nah itu. Sama batu gunung nih beurat jua kan. Batu gunung beurat jua. Kan mau dicari nang di padang tanahnya kada mau, beurat jua. Artinya maksud ulun ini adalah uratnya kita handak ke surga itu, majlis di dunia ini nah kita istiqomahakan, kita rutinakan, kita ketujuakan, bila pengoler paksa, bila mengantuk paksa, bila lapah paksa, ya kah? Paksa tuh pang. Kecuali cagar badauran laki bininya kada usah. Libur dulu. Di libur. Cuma kaina niat nih malam minggu dulu aja kan ya. Ya kan apa kan apa kah ya Allah. Ujar nang abah, umanya ulahakan kopi. Nah, layani dulu laki itu, ulahakan dahulu. Umanya uruti, ayuha uruti dahulu. Umanya beberangkang, nah kaina aja abahnya. Kaina aja nih itu. Guringakan dahulu anak. Tadi sudah dua kabul, ya kah? Kopi sudah, maurutakan sudah, walaupun satumat. Kaina nih itu nang beistilah kaina. Karena itu kan ada mukadimahnya apa ya. Nah, nang itu lah. Nah, itu. Mudahan kita kawa istiqomah ya lah. Kawa istiqomah dapat husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, sedikit lagi nah. Jadi sunat-sunat berwudu pertama besiwak. Besiwak. Siwak atau besikat gigi sama aja. Amun berwudu besikat gigi. Nang kedua bekumur-kumur. Nah, kaya rajin bekumur. Bekumur tuh banyu ya Allah, oh ya. Itu sunnah. Itu oh gitu. Oh, ini sunnah pulang. Nang kaina. Itu sunnah pulang. Jadi ada dua sunnah. Amun kita bekumur, oh gitu. Oh gitu. Sunnah sudah tuh, dapat sunnah dah. Tapi amun handak sunnah pulang, artinya dua sunnah dapat. Ibarat tuh duit tuh asalnya 1.000 dapat handak 2.000 nah. Oh, nah itu sunnah dua, artinya 2.000 dapat. Amun diduitakan tapi biasanya cuma pahala nih kan di akhirat kena upahnya. Hah? Di akhirat kena. Jadi bila oh, itu dua kali sunnah. Cuma bilanya puasa jangan hok ini langsung aja oh. Bila sebelum juhur, tapi bila imbah juhur makruh. Nah itu tuh. Bakukumur tiga kali, tiga kali. Jadi sekali, nah itu tuh. Yang ketiga istinsyak. Istinsyak itu artinya memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya membersihkan hidung. Cuma begamat lah, jangan diimat lamas ya nabi ya. Sekadarnya aja. Nah, sekadarnya aja. Jangan, wah iya nang lamas lah. Kebulangsangan. Napa abahnya aja? Izrail kan datang. Izrail datang ke lamas biar nang menang begamat. Asal nang tandanya aja lah di muhara sini aja nah. Nah, amun dimasukakan di himat ngitu bulan puasa, basangaja batal puasanya. Jadi sekadarnya aja. Nah, sekadarnya tiga kali itu. Jadi memasukakannya itu berpahala. Abahnya memasukannya itu nah berpahala. Mengeluarkannya mah berpahala jua. Asal ampun seorang lah, amun ampun orang maka ini banyu wudu, nah kisahnya banyu wudu. Jadi, nah masuk ya kalau sudah masuk, cuma jangan sampai nang kalimpatan, sekadarnya di muhara sini aja lah. Bisa-bisa pian ai mengira. Itu masuk sudah pahalanya gitu. Ya pian berpahala pulang. Jadi masuknya berpahala, keluarnya berpahala. Nah, itu kada gampang di Islam tuh. Masa bodoh nih. Nang keempat, bakukumur sampai ke pangkal tenggorokan. Ya namanya. Oh, iya. Sunat dua kali tadi. Nang kelima, dan mengerjakannya tiga kali tiga kali. Ada nang wajibnya tadi kan mempraktekkan sekali. Ini nang wajib aja biasanya. Nang lafadznya gin kada diucapakan, nya lafadz sunat. Bismillahirrahmanirrahim, sunat. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar fardhan lillahi ta'ala, sunat. Imbah itu, ya nang ketika maanu banyu nih, basuh tangan sunat, ya kah? Imbah itu, ya nang nanjak ke atas sekali. Nang wajib sekali aja. Mun dua kali, sunat. Pasakan tiga kali, sunat. Jadi sunatnya tiga kali. Basuh tangan tiga kali jua, kiri, kanan tiga kali jua. Nah, mengusap rambut, rambut. Nah, ini rambut kita tanai banyu di keran. Nah, kita anuakan mungkin caranya. Nah, sampai ke belakang. Amun laki sampai ke belakang. Imbah itu bulikakan pulang. Jadi model nang kaina. Nah. Nah. Jadi nang ini mau di atas telinga. Jadi kita anu banyu di tangan kan. Nah. Jadi mulai muka sini, nah ke belakang, nah diputar sampai ke belakang gulu sini, sampai ke habis pang batasan rambut sini, nah sampai sini. Imbah itu bulikakan pulang ke muka sekali. Imbah itu tanai pulang, nah bulikakan pulang dua kali. Nang sunat nah, imbah itu tanai banyu pulang, nah tiga kali. Itu sunatnya sempurna sudah. Amun dalam mazhab Imam Malik itu wajib. Wah, wajib. Amun Imam Syafi'i sunnah aja. Tapi nang wajib Imam Syafi'i nah aja. Udah, sahih dah. Kayak menyepai kita. Nah, dia kayak menyepai gitu. Nah, itu mengerjakannya tiga kali, tiga kali. Jadi basuh tangan tiga kali, basuh batis tiga kali, dan dilebihakan daripada nang mata kaki itu tiga kali. Jadi nyaman aja bawudu tuh. Lawan ingatakanlah bila basuh bakamih itu lubangnya dibuka aja lon. Nang ibarat lalakian lubangnya dibuka disiram, lawan bigi-biginya siram tuh kalau pina perancingan bebinian gitu juga. Ini kada coroko, ini ilmu. Ini ilmu. Jadi bebinian dibuka jua disiram, nah disiram di higa-higanya disiram jua kalau bekas parancingan. Nah, limbah itu pian bawudu sah. Makanya ada satu hadis Nabi menyatakan, kebanyakan umatku ini disiksa di kubur gara-gara ujar sidin basuh bakamihnya kada bujur. Kenapa jadi kada bujur? Inya kada belajar. Handak ai bujur, cuma kada tahu. Kada tahu. Urang tuh handak ke Rantau bujur, sakalinya ke Bendungan situ. Kenapa? Gagawaian. Kadada gurunya nang menuntun nah. Ujar kawannya, sampailah ke Rantau bujur dah. Sampai aja. Banyak kapal leh situ aja. Ai. Banyak kapal kan? Banyak kapal. Jurangnya terkam ngitu lain Rantau bujur, ngitu Bendungan, pelabuhan. Lain aja. Rantau bujur jauh lagi. Tangah 2 jam lagi mulai sini. Nah, salah berarti seorang gara-gara kadada nang membawa. Ini harus ada nang membawa, nah tahu jalan. Ada jembatan menyebarang. Boleh jua lewat Awang Bangkal sana, ya kah? Ada dua pilihan. Itu gara-gara urang nang kadada nang tahu membawa jadi tersasat. Gitu tah. Jadi amun tahu nih nyaman sedikit ilmu nih. Jadi beistinjanya itu nang kaya itu. Kita basuh bakamih. Nah, hanyar bawudu, sah bawudunya itu. Ada kalau WC rajin di masjid atau di mana, di mall-mall tuh. Nang WC berdiri tuh, nang bakamih berdiri, nah itu kada efektif untuk Islam, untuk dalam, untuk urang beistinja nang bujur tuh kada efektif. Kenapa? Karena bisa teperoncingan. Apalagi bebinian misalnya, siapa kan nang itu? Nang berdiri ngitu. Halo, tuh. Kemana kah larinya kada tahu itu banyunya gitu. Jadi bagus nang WC nang biasa gitu, nang WC nang kita biasa dah. Ya bagus nang itu. Amun lalakian misalnya, nah, jujur, ya bakamih ya lah. Ini sasah bisa teperancingan nah. Atau bilanya dibasuh, bilanya dibasuh, nah kaya apa membasuhnya berdiri? Bisa taka salawar kena, ibarat misalnya bisa taka tapih. Jadi kada efektif. Jadi efektif tuh, ya nang kaya WC nang beduduk tuh. Nah, itu jadi nyaman membukanya tuh, nah, keran di anu, ya Allah. Nah, sambil dipusut, sunatnya lakian nah. Cuma jangan behemat lah kan, nyamanan belum. Jadi dipusut tuh tiga kali, ini sunnah sambil itu sunnahnya. Ya, ilmu fikih nah, ilmu fikih. Karena awal-awal urang handak mendapatakan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu pekerjaan istinjanya bujur. Hanyar bawudu. Nah, imbah bawudu bujur tadi, hanyar basembahyang bujur, sudah diterima oleh Allah Ta'ala. Nang ini pian pikirakan, bakamih nang dibasuh kepalanya aja. Luangnya ngini kada dibuka, tabawa najis. Urang tu bakamih ya kalo, handak sembahyang, handak sembahyang bakamih dulu inya, atau handak bawudu bakamih dulu inya. Disiramnya kepalanya aja nah aja, udah ai. Muntungnya kada dibuka, otomatis sisa nang dalam muntungnya ngitu nah, kan batasan zahir itu ada bakas kamih, masih sisa-sisa kamih itu masih ada. Lalu dibawanya bawudu, dibawanya sumbahyang, dibawanya mangaji, maka sumbahyangnya itu adalah badosa. Adalah sumbahyang badosa, tabawa najis. Kada usah anu, di sajadah kita ni nah ada tahi ayam, kada boleh sumbahyang kita di situ. Apalagi di diri kita, di awak kita. Jadi harus bujur-bujur suci, harus bujur-bujur barasih. Itu sakali urang kada tahu nang kaya ini, kada banyak. Amun di pesantren, di sekolahan tu kadang badehem, dibasuh tiga kali nang kaya itu aja. Inya kada sampai nang membuka luang tu kisahnya, sakali kebanyakan kada ada. Makanya masalah ini biasanya amun ulun diundang urang ceramah, ulun singgungakan sedikit. Ulun singgungakan sedikit supaya urang nang itu awal-awal di ibadahnya sahih, benar. Amun sudah basuh bakamihnya tasalah, ya kah? Karena tersisa tadi di dalam muntungnya atau di dalam pipinya atau di dalam nang anu itu si najis, rusak beratannya, sudah rusak. Rusak. Sumbahyangnya berdosa. Bawudunya berdosa, mangajinya berdosa. Kenapa? Ini najis nah di dalam awaknya ada, masih kada tabarasihi. Gitu. Ini yang perlu kita perhatiakan. Jadi syukur pian kawa mendengar ilmu nang kaya ini, kada gampangan. Artinya alhamdulillah dengan izin dan kuasa Allah Ta'ala, artinya Allah Ta'ala tu handak kebaikan lawan kita. Nah, tayamum kena minggu dudi insyaallah. Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, keafiatan, rezeki kita diluasakan oleh Allah Ta'ala yang halal dan dimudahkan dan dikabulkan hajat-hajat kita berataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Kita baca tahlil sedikit, pahalanya kita hadiahkan gasan nang uma, bapa, dingsanak, keluarga nang sudah berdahulu ke alam arwah, kita hadiahkan. Nang mana Allah Ta'ala lebih mengetahui dengan nama-nama mereka tersebut, sehingga mereka mendapatakan nikmat barakat hadirnya kita majelis di sini jua, merasakan jua bubuhannya ngitu. Apalagi kuitan kada gampangan, ya kah? أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله.